Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Bang, kita mau nonton konser Coldplay. Mana mas tiketnya? Ini bang, Apa-apaan ini? Kalian mau nipu saya? Ini tiket konser tahun 2018 mas. Udah nggak bisa dipakai. Tuh, rasain tuh. Emang lu doang yang kram. Pinggang gue nih encok. Tega bener dah. Gara-gara gigi curut, ini jadi begini kita. Gua sumpahin, kagak kawin-kawin apa lu toing? Emang sialan banget Toing. Gue sumpahin apa? Rungkat seumur hidup. Buset dah. Mana ini Toing? Katanya mau nraktir gua rokok sebatang. Habis jual tiket Coldplay mah aturan bagi gua kek buat depis ini. Malahan asem banget ini mulut kagak ngerokok kayak ditabokin jin. Po Marni, oh Po Marni. Ngapa lu, Uk? Manggilin gua aja lu. Kayak anak kambing mau nenen lu. Kok Po Marni hari ini mukanya cantik banget ya? Kayak Ratu Elizabeth. Eh, kau nggak usah ngerayu-ngerayu lu. Gak pantas muka lu. Bilang aja lu mau utang kopi sama rokok. Emang Po Marni doang dah paling pengertian. Ya udah kopi Po satu sama rokok sebatang. Berah ntar ya kalau saya udah sukses. Eh, kau orang kaya lu mah nggak bakal sukses. Mana ada orang pecinta slot sukses? Yang ada miskin lu, 9 turunan. Jangan begitu Po. Jangan lihat orang dari masa lalunya, tapi lihat masa depannya. Gue udah tahu masa depan lu pasti madesu. Masa depan susah. Jangan begitu Po. Kali aja ntar saya tobat terus jadi ustad. Ustadz cabul lu mah. Udah ah, gue mau nyuci piring dulu. Terus kopi saya gimana nih Po? Hari ini gak ada utang-utangan ya. Kalau mau gratis, minum air kobokan aja noh. Udah ah, bye. Buset dah, sengsara amat ya hidup jadi pengangguran. Warung-warung udah nggak ada yang percaya. Tetangga udah kagak pada peduli. Kalau lagi begini mah, setan aja ogah deketin. Apa gue jadi gigolo lagi aja ya? Biar duit gue banyak. Buset ya, gue cari-cari ke kandang kambing, ke kandang buaya, kagak ada lu. Ternyata di sini lu. Buset, dikira gue Panji si petualang kali. Lu udah ngopi sama makan itu? Lah, belum kawanku. Dari tadi emang gue lagi nunggu-nungguin janji lu Ing yang kemarin katanya mau nraktir gue. Tenang aja, Uk. Gue bukan tipe-tipe orang yang janji-janji doang, tapi kagak ditepatin. Kayak Anuan Nono, omongan doang. Kalau saya terpilih jadi ginian, saya akan renovasi jalan-jalan yang rusak. Kagak ada lagi orang-orang miskin. Apa-apa akan dipermudah. Pas udah jadi aja lupa. Gimana rakyat? Kagak mau sakit hati coba. Buset, ngapa jadi pidato lu? Sorry Uk, gue kebawa emosi gue sama pemimpin-pemimpin yang janji-janji doang. Udah pokoknya hari ini gue yang traktir loh. Mumpung duit gue lagi banyak ini. Soalnya kemarin gue jual tiket Coldplay dapat 1 juta Uk. Lah, banyak Ing. Jual sama siapa lu? Sama Mang Tolai, Mang Golden. Padahal mah itu tiket 2018 yang gue jual. Buset dah, tiket kadaluarsa lu jual Ing. Duitnya haram Ing. Emang begitu Uk. Calo mah kagak kenal duit haram. Yang penting perut kenyang Uk. Kejam juga ya dunia percaloan. Udah yang penting kita ngopi sambil senja, sepin-sepin manja. Udah kangen banget gua sama Petrus. Petir kali 500. Emang lu doang dah Ing, sahabat gue yang paling pengertian. Walaupun lu belangsak pengangguran, tapi kalau lagi ada duit lu masih inget sama gue Ing. Emang kudu begitu Uk sama temen. Susah senang sama-sama. Jangan susahnya doang sama-sama, giliran senang aja sendirian. Udah yuk kita ngisi saldo dana buat depis ini. Ntar baru kita ngopi. Berang-berang bawa tongkat. Let's go. Dan pokoknya harus balik ini duit kita sama Toing. Kagak terima gua ditipu sama dia. Berani-beraninya dia jual tiket kadaluarsa sama kita. Iya Lai, gua juga nggak mau duit hasil ayam lenyap begitu aja di tangan Toing. Pokoknya sampai ke lubang semut juga gua harus kejar Lai. Bahasa lu pakai lubang semut. Emang lu bisa masuk lubang semut? Lah kan lu yang masuk Lai. Oke amat gua masuk lubang semut. Kemudian gua masuk ke lubang kenikmatan dan Kalau itu juga gua mau. Giliran yang nikmat-nikmat aja lu, gede pala lu. Buset, ngapa jadi ngomongin lubang kenikmatan lu? Udah, intinya kita minta balikin duit kita sama Toing. Lah, lu yang mula-mulain. Ayo dah, kita cari Toing. Kalau ketemu, gue pendem di lumpur hidup. Ayo dah, berangkat. Jaboy. Ing, Toing, keluar lu. Toing, keluar kau nak. Jangan coba-coba sembunyi kau. Ing, Toing. Gue hitung sampai 3, kalau nggak keluar, gue yang keluar nih. Mau dong, dikeluarin. Gue hitung nih. 1, 2, 6. Buset, bisa ngitung kagak sih lu, Lai? Masa abis 2 langsung 6? Lupa gue, Den. Lu kan tahu gue bolos mulu sekolah, jadi kagak bisa ngitung gue. Kalau ngitung duit tuh baru bisa banget gue. Lai, Lai, makanya kalau sekolah duduk di depan, jangan duduk di kantin mulu. Masa abis 2 langsung 6? Udah, gua aja yang ngitung. Keluar lu, Ing. Gua hitung sampai 3 nih. 1, 2, 9. Buset, belajar di mana itu lu? Abis 2 langsung 9. Seingat gua sih, abis 2, 9, Lai. Sesat udah lu. Gua baru inget, Den. Abis 2 kayaknya 7 dah. Lai, Lai, so tau banget lu. Seingat gua abis 2, 11, Lai. Ya, dah lah, sesat udah otak lu. Lah, ngapa jadi bahas hitung-hitungan kita? Fokus, Lai, ke Toing. Gara-gara lu sih ngitung pakai salah. Sama lu juga salah. Ing, keluar lu. Jangan sampai gua rubuhin nih rumah lu. Kayaknya nggak ada di rumah Toing, Lai. Terus gimana ini, Den? Biasanya dia kalau habis dapet duit banyak pasti buat depo, Lai. Toing kan manusia setengah depo. Betul juga lu, Den. Kadang-kadang berguna juga otak lu. Makanya punya otak jangan ditinggal-tinggal mulu, Lai. Udah yuk kita samperin ke tongkrongannya dia. Kemon, Lai. Nah, ini ada Jali nih. Tanya Jali aja kali, Lai. Dia ngeliat Toing kagak? Le, Jali, Le. Pantesan dia nggak mendengar. Lagi dengerin Walkman, Lai. Sampai pala gua numbur rambut juga kagak banget denger dia. Pantesan, gua jitak dulu dah. Le. Aduh, buset dah. Main jitak-jitak aja lu, Mang. Nggak tahu kali, orang lagi seneng. Habisnya lu, gua panggil-panggil kagak nyaut-nyaut. Makanya, Le, kalau dipanggil sama yang tuan nyaut. Kan saya lagi dengerin Walkman, Mang. Jadi kagak kedengeran lah suara Mang. Gaya-gayaan lu pakai Walkman. Kagak cocok muka lu, Le. Emang lagi dengerin apaan lu, Le? Ini lagu band kesukaan saya, Mang. Band Ngeplay. Emang ada band Ngeplay? Ada, Mang. Norak banget lu. Main lu kurang jauh, Mang. Tidur lu kurang malam. Kopi lu kurang kental, Mang. Masa band Ngeplay kagak tahu? Gua juga baru denger, Le, band Ngeplay. Band Ngeplay itu yang lagunya Fix You, Mang. Buset dah, Le, Le. Ada juga lu yang mainnya kurang jauh, tidur lu kurang malam, kopi lu kagak diaduk. Itu mah band Coldplay, Le. Coldplay. C O C L D E D P L A L Y. Tolai. Buset, Coldplay ngapa jadi gua? Maklum, baru bisa ngejak. Berarti salah saya ya? Le, Le, makanya jangan kebanyakan makan duit jauh lu, Le. Otak lu jadi bebel. Namanya juga manusia, Mang, yang tak luput dari kesalahan. Lu mah salah mulu, Le. Kagak ada benernya. Gua punya ide, Lai. Ide apaan, Den? Ide yang sangat spektakuler. Tak ada toing, Jali pun jadi. Jali, kalau lu bener-bener fans Coldplay, lu udah beli tiket konsernya belum di Jakarta? Lah, emang dia mau ke Jakarta, Mang? Ngakunya fans Coldplay, tapi kok nggak tahu kalau Coldplay mau konser, cuak. Dia mau konser, Li, di Jakarta. Emang kagak ngeliat berita lu? Lah, yang bener, Mang. Waduh, gua kudu cepet-cepet beli tiketnya ini sebelum kehabisan. Ya udah, makasih informasinya ya, Mang. Gua mau nyari tiketnya dulu. Nggak usah buru-buru, Li. Tenang aja, gua mau goden jual tiket Coldplay murah nih. Kebetulan gua beli 4. Nah, yang 2 gua mau jual lagi nih. Kalau lu mau bayarin nih, biarin dah harga ponakan. Lah, yang bener, Mang. Emang berapa, Mang, satunya? Kalau harga asli mah 4 juta satu, Li. Kalau sama gua satu tiket sejuta dah. Kalau lu beli 2, 2 juta. Satu aja, Mang. Kata gua sih mendingan lu beli 2, Li. Nah, ntar yang satu lu jual lagi dah 4 juta. Dengan begitu untung banyak lu. Wah, iya juga ya. Tapi ini beneran tiket Coldplay kan? Bukan tiket Ancol. Le, Le. Sejak kapan sih gua bohong? Gua juga fans Coldplay sejati, Le. Sesama fans Coldplay harus saling mendukung, Le. Bener apa yang dikatakan Golden, Le. Yaudah, gua beli, Mang, 2 biji. Gua tap ke rekening lu ya. Kebetulan gua habis maksuin 2 juta nih. Tuh, Mang, gua tap gua. Oke, siap, Le. Nih tiketnya nih. Jadi juga gua nonton Coldplay. Yaudah, gua balik dulu ya, Le. Ntar kita ketemu di depan panggung ya. Siap, Mang. Kakak, kakak, kakak. Akhirnya balik juga duit kita, Lai. Untung 1 juta kita. Nggak ada toing, jali pun jadi. Ternyata berbakat juga lu nipu, Den. Gua pakai ilmunya toing, Lai. Yaudah, tap ke gua 1 juta, Den. Oke, siap, Lai. Lah, kok saldo gua cuma 2.000 ya? Nolnya hilang kemana ini, Lai? Lah, yang bener, Den. Mata lu buta huruf kali. Kagak, Lai, mata gua masih sehat. Kalau 2 juta, nolnya kan 6, Lai. Lah, ini cuma tiga nolnya. Yang tiga lari kemana ya? Coba gua lihat. Lah, iya itu 2.000. Ini mah ketipu kita sama Jali. Dia tap 2.000 bukan 2 juta. Ya, bagaimana ini, Lai? Masa buaya dikadialin? Ternyata kagak berbakat lu, Den. Nipu orang. Kagak jali, kagak toing, semua sama aja. Rugi dua kali dah kita ini. Tobat, tobat dah gua. Beli tiket Coldplay.